Belgorodta Lukoyl şirketiniñ cermay zavodında küçlü patlavlar oldı. Yerli sakinlerniñ aytqanına köre, beş-yedi patlav eşitildi ve viraneler tüşken soñ büyük yanğın başlandı. Bölgeniñ gubernatorı ücümni tasdıqladı ve tüşken parçalar sebebinden neft zavodı territoriyasında yağanaqlar ve neft mahsulatları tutıp alındı, dep bildirdi. Bu Rusiye Federatsiyasınıñ esas infrastrukturalarına yapılğan ücümler sırasınıñ birincisi degil edi, bu ise onıñ yaqarlıq ve energetik kompleksiniñ işini bayağı qıyınlaştıra. Bundan da ğayrı, Rostov-na-Donu ve Belgorod şeerleriniñ merkezinde patlavlar yüz berdi, oña raketa keldi. Yarın Kiyev vaqtınen saat yigirmi eki buçuqta Rusiye Federatsiyası ve Amerika Qoşma Ştatları prezidentleriniñ şahsiy körüşüvi olacaq, tek tercimanlar iştirak etecek. Rusiye eyyetine Lavrov, Uşakov, Belousov, maliye nazirleri Sülüanov ve Dmitriyev kirdiler. Esas mevzu Rusiye Federatsiyası ve Ukraina arasındaki cenk olacaq. Amerika tarafını prezident Donald Trump, prezident muavini Cey Di Vens, devlet kâtibi Marko Rubio, mahsus elçi Stiv Vitkoff ve maliye naziri Skott Bessent temsil etecekler. Muzakerelerden soñ eki memleketniñ liderleriniñ matbuat konferentsiyası keçirilecegi beklenile. Meclis ukrain devleti ve qırımtatar halqınıñ iştirağı olmadan işğal etilgen Qırımnen bağlı er angi añlaşmalarğa qarşı çıqa. Meclis reisi Refat Çubarov yarımadanıñ Rusiye tarafından de-fakto ya da de-yure tanılmamasını qayd etti. Beyanat Amerika Qoşma Ştatları ve Rusiye prezidentleriniñ Alâska körüşüvi arfesinde derc etildi. Meclisniñ fikirince, Qırımnı muzakere etmek içün meydançıq Ukraina ve tamır halqnıñ vekilleri olmadan olmamalı. Faaller Alâska sakinlerini Ukraina bayraqlarını satın almağa ve Putin kelgende olarnen soqaqlarğa çıqmağa çağırdı. Olarnıñ aytqanlarına köre, Kreml diktatorı ögünde mavı-sarı deñizni körmeli, bu ise Ukrainağa qol tutqanı ve istilâcılıqnı red etkenini ifadeley. Rusiye memurları kelecekte keçirilecek Alâska sammitini yañı Yalta olaraq köstermege tırıştılar, Rusiyeni Amerika Qoşma Ştatlarınen bir seviyege kötereler. Propaganda bu dünyanıñ taqdirini belgilegen insanlarnıñ körüşüvi olğanını qayd ete. Tahlilcilerniñ qayd etkenine köre, böyle qıyaslamalar küçlerniñ kerçek musaviysizligini gizlemek ve musaviylikniñ yañlış körünişini yaratmaq içün yapılğan. Qırım İçki işler nazirliginiñ sabıq yolbaşçı muavini Mikola Fedorân devlet hainliginde qabaatlanıp 12 yıl apis cezasına mahküm etilgen edi, onı cenk esiri olaraq deñiştirmek içün azat ettiler. Qarar prokurornıñ muracaatından soñ Kiyevniñ Şevçenkov rayon mahkemesi tarafından qabul etildi. Fedorân 2020 senesi FSB ile işbirligi delilleri ile Kalançak keçiş noqtasında tutuldı. O, qanunsız tutulğan ukrainlilerni avuştırmağa içün naqliyatnı temin etüvde ve qırımtatarlarğa qarşı repressiyalarda iştirak etüvde qabaatlandı. İşğalden soñ o, işğalci Çernomor neftegazda çalıştı. İşğal etilgen Qırımda Rusiye quvetçileri tarafından qanunsız alda tutulğan ukrain jurnalisti Vladislav Yesipenko sert işkenceler aqqında tarif etti. Tutulğan soñ onı azbarğa alıp keteler, qulaqlarına teller taqıp bir qaç daqqa elektrik bereler. Bundan soñ onı ayaqları ve bedenlerine urıp, casuslıq yapqanını itiraf etmesini ve alâqalar aqqında malümat bermesini talap ettiler. Oña qarşı iç bir resmiy talap qoyulmadı. İşkenceniñ maqsadı iradesini bozmaq ve qorquzmaq edi. Qırımnıñ işğalci Maarif nazirligi emirine köre bütün universitetler öz kanallarını ve subetlerini Telegramdan Max Rusiye messencerine avuştırmaq kerekler. Yañı birinci sınıf qonuşuv odalarını tek Maxda yaratmağa emir etildi. Mütehassıslar bunı talebelerniñ kommunikatsiyasını nezaret etüvniñ quvetleştirilüvi ve mustaqil malümat menbalarına irişimni bütünley blok etüv ile bağlaylar. Alimler Qırımnıñ ğarbında giper tuzlu göllerniñ kritik vaziyetini qayd ettiler. Yarılğaç gölünde tuz seviyesi rekord seviyesine yetti, bu ise normadan bayağı ziyade. Sebebi iklimniñ deñişmesi ve yağanaqlarnıñ eksilüvi oldı. Tedqiqatçılar yarımadada ve dünyada tatlı suv vaziyet fenalaşacaq dep tenbileyler ve deñiz suvnıñ sanayı tarafından qullanılğan ekim mahsulatları ile kirlenüvni köz ögüne almağa teklif eteler. Aqyar şeer şurasınıñ deputatı Roman Kiyaşko devlet hainligi içün 11 yılğa üküm etildi. 2017 senesi o işğalci memuriyetniñ Aqyar gubernatorı vazifesine namzetlik kösterdi, amma sanki dersiñ saylavlarda yutquzdı. SBU qayd ete ki, o Qırım ilhaqını faal sürette destekley ve işğalci akimiyet faydasına çalışa edi.